Taagut. Qeqertarsuarmut, Qeqertarsuarnuunngitsoq. Aap. Aajuna. 74 procentit taasiartorsimapput, qinersiartorsimapput qinersisinnaasuni. Siumut 262-inik qinerneqarsimavoq. Appariangaatsiarsimavoq 20,9 procentimik. Soormi taavaana? Sunaana? Ja. Maluginiagassaavoq Qeqertarsuarmi Demokraatit qinigassanngortitaqarmata taannalu taaguunneqangaatsiarsimalluni. Imaappoq, immaqa taassuma Siumumut annaaneqartut tassunga tussimapput. Suu. Inuttaa takulaariarutsigit. Tassa Siumut Simooq Mølgaard 149-nik qinerneqarsimavoq, qinerneqarnerpaasimavoq Qeqertarsuarmi. Taava Siumumi Christian Broberg 97-inik. Simigaq Demokraatit 90-inik qinerneqarsimalluni. Simooq Mølgaard, kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit pillugit isumaqataanngitsunut ilaalluni sassarsimaartorujussuunikuuvoq, sulilu taamaannguatsiarluni. Taamaattumik ukununnga allanut sanilliullugu imaat saqqumisorujussuunikuulluni isummersortarnermigut. Siusinnerusukkut Atassumut ilaasortaanikuuvoq. Siumumut ilaasortanngornikuullugu. Taamaakkaluartoq partiimi allaminngaanniit allamut nuukkaluarluni qinerneqarnerpaasimavoq Qeqertarsuarmi Siumukkut akornanni. Unami Demokraatit Simigaq Heilmann. Qeqertarsuarmiunera peqqutaasinnaava imaluunniit? Ja, peqqutaavoq. Aasiannut naleqqiukkukku takuneqarsinnaavoq. Aamma taasisaa amerlanerungaatsiartoq Qeqertarsuarmi. Qeqertarsuarmiut aamma Demokraatit aallaavigigaat immaqa oqaatigineqarsinnaapput taamani pilersinneqarmat Demokraatit amerlalaartorujussuit, Qeqertarsuarminngaanneerput soorlu Anda Uldummi, ja, eqqaammat. Soo. Taamaammat tupinnarpallaarunanngilaq amerlasuunik Simigaq aamma taaneqarmat aamma sassarsimaartorujussuugami isummertarnera tusaallugu ersarittartorujussuulluni isummersortarnera. Aalajangersimasorujussuullunilu Aasianni qineqqusaartitsinermut malunnarpoq. Suu. Inuusuttoq aatsaat politikkimut akuulersoq aallartilluannguatsiarpoq. Massakkut Qeqertarsuarmeeriarluta Nanortalimmukissaagut, Nanortalimmi takisutissaq qanoq ippat, tassa 69 procentii taasiartorsimapput. Taasisinnaasuni 643. Tassani Siumut 361 qinersimavaat. Nanortalimmi Inuit Ataqatigiit ila Deborah Kleist tassani siusinnerusukkut akuugaluarpoq, massakkulli qinigassanngortinnaani tassani taamaammat imaassinnaavoq taanna malugisimagaat ikileriarnermini. Aamma maluginiagassaavoq Siumukkut siuariarsimasut Nanortalimmi. Soormi taava? Nå, aajukua atertai immaqa isiginnaalaartuugutsigit. Marie S. Abelsen 130 qinerneqarsimavoq Nanortalimmi, taavalu aamma Anders Olsen Inatsisartuni ilaasortaq 102-nik. Nanortalimmioq. Nanortalimmioq. Aap. Taavalu aamma Nanortalimmioq aajuna Atassut, Amos Ezekiassen, aamma Nanortalimmiuusoq, taava tulliit pingasut Inuit Ataqatigiit. Ukua tupaallannartoqarnerlutik Nanortalimmut. Tassa pissangatigatsigu paasineq tassani takunissaa borgmesteriat Jørgen Wæver Johansen qanoq tassani Nanortalimmi taaguunneqartigissanersoq takusinnaavarput ilaanngilaq ukununnga aamma taaguunneqarnerpaat. Aap. Illuatungaatigut Simon Simonsen taaguunneqarsimalluni. Aap. Kisianni taamaammat Narsami Jørgen Wæver Johansenip taasisai amerlasoorujussuusariaqarunarput, qaffakkassaagut taasisai eqqarsaatigalugit. Jørgen Wæverip taamatut Nanortalimmiluunniit takussaannginnera qanormitaava naliligassaava? Kommunimi iluaniikkaluarmat, ila kommunimi tassani qineqqusaartuugaluarami. Aamma taakkua illoqarfiit imminnut ungasinngikkaluarput. Taamaattumik allanut kommuninut sanilliullugu immaqa periarfissagissaarnerusimagaluarpoq, tikeqattaarlugit, orneqattaarlugit taamatut naapittarnissaanut. Imaassinnaagami aamma taamaaliortarsimasoq. Kisianni takusinnaavarput, takusinnaagunarparput, Sunniutaa immaqa killeqarsimavoq. Aamma imatut isiginiarneqarsinnaavoq, qineqqusaarnerup aallartinnerani imaluunniit piffissami tassani kiinnerluni takkussinnaasimanngimmat qinersisartunut. Taavalu tassani immaqa illuatungaani Simon Simonsen taamaaliorsinnaasimalluni imaluunniit piffissarissaarnerusimalluni. Inuttut pissuteqarluni taamatut sassanngitsoornera. Aamma illuatungaatigut oqartoqarsinnaavoq immaqa naalakkersuinikkut sulinera. Kiista P. Isaksenip allaat Nanortalimmi 13-inik taaneqarsimanera arlaannik nalilerneqarsinnaanerluni nipituuliortarpoq, ila. Tamanna aamma iluaqutaasimavoq taqqamani. Ja, siuariartuuvoq taanna. Ukununnga unammillertiminut Siumup iluani Simon Simonsenimut Jørgen Wæver Johansenimullu naleqqiulluni. Taaguneqarnermigut siuariartuuvoq taanna. Taavalu borgmesteriunikuulluni aamma Narsami. Taamaattumik qinersisartut aamma ilisarisimavaat inuttaata saqqummernermigullu aamma maluginiarneqarluni. Aammalu iartariaqarpoq ukua 13-imi qinigaasimanngitsut Siumukkormiut akornanni Mary S. Abelsen, Anders Olsenilu taaguneqangaatsiarmata taakku nutaaliortuupput. Ukiui eqqaassagutsigit Mary S. Abelsen qassit missaanni ukioqarnerpoq? Uanga taasinnaanngilara. Aa. Ja. Kujataa taamatut eqqartulaareeratsigu. Qujariarta. Dorthea saariarta. Dorthea, suu, pulaartoqarputit. Pulaartoqarpunga Tom Proust. Qallunaatut taama taasarpaat. Ilagiit sinniisaanut tunngasumik apersussavara. Indslagi takunngitsoormat takunikuuarput, taanna sioqqutilaarlugu takunikuuarput. Iisaaq Davidsen, sooruna ilagiit sinniisoqarnissaa nunatsinni pingaaruteqartoq? Tassa ilagiit sinniisaat tassaapput ilagiit ingerlattaanerannut imaat suleqataassat. Tassa imaappoq ilagiit sinniisaasa ilagiinni sulineq qiimmassassavaat aamma ilagiinni sulineq ingerlatinniaqataaffigisussaavaat pissutigalugu ilagiit iluanni pisussat ilagiit sinniisaasa ilageeqarnermi inatsisikkut pinngortitaanikut taakkua. Taakkua malillugit ilagiit sinniisaasa sulisussaapput. Tassa imaappoq ilagiinni sulineq ilagiit sinniisaasa siuarsagassarivaat ilaallutik palasinut, biskoppimut, provstinut, ajoqinullu taakkununnga tapertaasussaapput. Uani malugivarput ilagiit sinniisaanut qineqqusaartut amerlavallaarneq ajortut. Sooruna saqqummineruvallaanngitsoq imatut? Tassa taanna misissorneqarsinnaanngilaq ilumoorpoq. Ukiut siulliit eqqarsaatigissagaanni ilagiit sinniisaanut qinersarneq, qinersinerit annertuumik aamma ingerlanneqartarnikuupput. Kisianni ukiuni kingullerni naammaannartut qinersinertaqanngitsumik isertut, ilaannilu amigartut, ilaannilu soqarani. Immaqa oqaatigineqarsinnaavoq ilagiit sinniisaanut qinersarnermut tunngasumik ilagiit kajuminngippallaarnerat peqquteqartoq qinikkatut akisussaaffia allaagami. Pissutigalugu ilagiit sinniisaanut qinigaq inuit qinigarivaat. Kisianni qinikkatut allatulli pisinnaatitaaffeqanngilaq annertunerusumik. Aningaasarsiaqartitaanngilaq taavalu ataatsimiinnersiat annikitsuarannguit pigisarpaat. Taamaakkami uanga isumaga malillugu ilagiit sinniisaanut qinersisarnermi qinigassanngortinnermik soqutigisaarukkiartorneq immaqa taakkuninnga peqquteqarsinnaavoq. Kisianni suliassap qeqqa paasineqarneq ajorami ilagiit sinniisaanut ilaasortanik amerlanerni. Kissaatiginaraluarpa ilagiit sinniisaanut qineqqusaartartut amerlanerulernissaat? Tassami ilagiit sinniisaanut qinersisussaqalertillugu tamatigorluinnaq palasit illoqarfippassuarni, ajoqillu nunaqarfippassuarni, ataatsimiititsinerit ingerlattarpaat ilaatigut pissarsiortut nukipparujussuit atortarlugit kisianni ajoraluartumik ukiuni kingullerni ilagiit sinniisaanut qinigassanngortittartut ikiligaluttuinnarput. Taava ilagiit sinniisaat nunatsinni qanoq atorfissaqartinneqartigippat? Atorfissaqartinneqartorujussuupput. Pissutigalugu ilagiit sinniisaat tassaapput oqarnittut ilagiinni sulinermi tapertaasussat ilageeqarnermilu assigiinngitsuni oqaluffimmi pititsinermi aaqqissuussisinnaasut. Taakkuupput. Taakkualu suliassavitik ilaatigut pullaviginngitsoortarpaat. Pissutigalugu aamma ilaatigut ilagiit sinniisaasa ilarparujussuisa isigisaramikku sulisitsisutut inissisimaniarneq. Kisianni taamaattussaanngilaq. Sulisitsisuunngillat kisianni ilageeqarnermi sulinermi tapertaasussaapput. Iisartaalusuni qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Naalluarniaruk. Qujanaq ilissilu. Stinamut. Aap. Tassa massakkut attavigigatsigu Sisimiuni Malik Berthelsen. Tassa aatsaannguaq takuarput, Maliup taagorneqarsimanerujussua tassa kingulliit takusagut, 519-init taaneqarsimavoq Malik Berthelsen Sisimiuniittoq. Malik, qanoq immikkut ittumik iliuuseqaravit taamatorsuaq taagorneqarpit? Naamik, isumaqanngilanga immikkut arlaannik ittumik iliuuseqarsimallunga. Isumaqarpunga qinersisartut maluginiarluarsimassagaat inuusuttuaraaninninngaanniit maani illoqarfitsinni arlaatigut qanoq iliuuseqartarsimanera aammalu inuussutissarsiutit tungaatigut ingerlataqarnikkut allat utaqqiinnarnagit nutaaliorlunga pilersitseqataasarsimanera aammalu sunngiffimmi sammisassaqartitsinikkut suleqataallungalu nutaalioqataasarsimanera isumaqarpunga taakkua aamma taamak taaneqartigisimaninnut patsisaaqataasut. Qanoq misigisimavit, pilluarit? Qanoq misigisimanarpa taamatut taagorneqarluarluni? Aap. Soorunami siullermik tupaallaatigisorujussuuara taama amerlatigisuni qinerneqarsimanera aamma tuppalliutigisorujussuuara. Neriorsussavakkalu Qeqqata Kommuniani innuttaasut soorunami taama annertutigisumik tatigineqarsimanera maniguullunga sullisissagakkit. Malik, Maniitsormiut aalajangiisinnaassuseqarpallaarujussuassanngippata, immaqa taama oqarutta. Taava borgmesterinngussuutit qanoq taanna akisussaaffik, igaajuk sakkortua? Qinersinerit naammassivitsinnagit taamatut uanga oqareerusunngilanga, inernerit qulakkeeqqaarusuppakka takunissaanut, kisianni taamaattoqassappat soorunami akisussaaffiup taassuma tigunissaanut piareersimavunga aammalu taanna siunertaralugu sassarnikuuvunga taassuma akisussaaffiup tigunissaanut. Qanoq Sisimiormiut taagortorujussuusimavaatsit, immaqa inuusuttoqativit imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Naamik, isumaqarpunga akuleriittorujussuarnik qinersisaqarsimallunga, tassa inuusuttuninngaanniit utoqqarnut innuttaasut uannut saaffiginnittarnerit eqqarsaatigalugit isumaqarpunga akuleriittorujussuusut. Tassa piareersimavutit. Ja. Imaassinnaasoq unnugu tusarfigeqqikkitsigit, qujanarujussuaq Malik Berthelsen. Massakkullu ilissi isiginnaartusi, sanilinnguasi nakueriarlusi avalaanniarsigit, nipilersumi massakkut Pele Møller Bandikkut appissapput, sunami taatulerpaat. Kingumut misigaara. Kingumut tutsiupput kuppalannerit. Apussui seqernup aatsilermagit. Kingumut saqqarimmi orpigannguit. Nutaatut sikkilerput pilutaa. Nuna seqernup singani tuparmagu. Asingalersoq qaammatarsilerlugu. Tusaavara qujaniut ilarlugu. Inuunerit, inuunerit pigaat. Kingumut misigaara pilluammina. Inuunerup tunissutaa nipaallineq. Kingumut misigaara kipisaammina. Upernalernerup suaarutaa. Nuna aputip qallorissup qalligaa. Kingumut manna tillilersoq uummata. Inuuneq kingumut uterfigeqqitaa. Nipaattumik ilassiorpara. Nipaattumik ilassiorpara. Aa, nuanneralu. Ila, assut. Ii. Qujanarujussuaq. Aap. Suu. Massakkut Atassumukassagatta Malu Pedersen tassa Atassutsikkunniikkami. Suppammita, Malu? Malu Pedersen tassa Atassutsikkunniikkami. Suppammita, Malu? Malu Pedersen tassa Atassutsikkunniikkami. Suppammita, Malu? Nipaajorpoq. Tassa inoqalaarpoq, aamma nipilersortoqarpoq, nuannaqattaarput, aatsaat nipilersugaat naammasseqqammerpoq. Aallarteqqillunilu. Massakkut tassa nikorfaqatigaara Qulutannguaq Berthelsen, tassa Kommuneqarfik Sermersuumi sassartut ilaat. Qulutannguaq, qanoq massakkuugattarpit misigivisi? Tassa misigisimasorujussuuvunga assut, massakkut Sivert Koldhan maani Atassummi kommunini qinigassanngortittunik taaguuteqarluarnerpaatut massakkut inissisimagami. Tamannalu uagut maanngaanniit nuannaarutigisorujussuarput assut. Aammalu maluginiarparput Tasiilaminngaanneersoq Male Høy Kufo, taanna aamma qinigaalluartorujussuusoq. Taavalu aamma Nuumminngaanneersoq Steen Lynge aamma taanna qinigaalluartorujuuvoq. Aamma sinerissami assigiinngitsuni Pia Petersen qinigaalluartorujuuvoq aamma Karl Markussen. Taavalu nuannaarutiginerpaavarput una inuusuttoq, Kujataaniittoq Pintiara Ottosen aamma qinigaalluarnera. Maanngaanniit assut inuusuttut qinigaalluarnerat pillugu nuannaartorujuuvoq. Massakkut qanoq neriuppisi? Tassa neriuuteqarpugut massakkut nunat tamakkerlugu ataatsimut isigigaanni qinigaanerpaat pingajuattut inissisimavugut, taannalu nuannaarutissaaq. Unnuk sinnera qanoq atussuisiuk? Tassa ataatsimuussuugut atassuterpalaartumik nuannaarluta aamma eqqissiivilluta unnuk ingerlaterujoratsigu nuannisartorujuuvoq. Unnuk nereqatigiippisi? Aappi ataatsimoorluta nereqatigiippugut aamma pisarnitsitut erinarsoqatigiittarlutalu unnuk ingerlapparput. Aap, yes. Tassalu massakkut Atassummi aajuna nuannataarput nipilersortoqarlutik. Tassa aajak takulaariartigit. Aamma Atassutik nuannivipput, aamma nipilersortulerlutik taali. Ilumut tupigusugut immaqa nungussagaluarput qulutannguaq qinersiartortoq. Ilumut takusimasuugutsigu. Qanormita iliorami, qulutannguaq takulaartigu. Qillannguaq, utoqqatserpunga, Qillannguaq. Qinersiartorsimagamiuk aamma. Taanna takulaarallartigu. Wow. Joo, qillanngussuit. Periarfissageruloorpoq ullumi maani. Taqqalaat, taqqalaat. Super. Suleravit? Qinersilersunngooq. Marserujoortumik. Aniatsi. Oh. Soorlu qilamma puul. Suli naammassinngitsoq. Oh. Finn. Goddag. Goddag. Inge. Tassa sooq qinissavakkit? 5 sekunder. Ja, tassa pitsaasuugama inuppalaartuugama. Aap. Ja, 5 sekunder naamma. Nuummi bussit soorlu sungaartuusut. Soorlu aappaluttunngoonik. 81 qalipaateqatai. Liverpool aappaluttuusussaapput. Manchesteriuvugut. Amerlanerussuteqarpugut. Aamakkua. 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 Ciao. Ciao. Ai. Soorlu Manchesterinnaasusi. Soorlu Manchesterinnaavut. Joo, ma. Soormi bussit sungaartuusut. Oqartoq. N-85-inngooq qalipaatai. Sumiileqaat, sermersuumiipput. 1 milliard. Uju. Oh. Sooq qinissavakkit sekundit tallimat? Tassa peqqinneq timersornerlu taamaalilluni aamma akikillisaataassooq. Timersorneq ilumut. Nuup bussi aappaluttunngortikkusussinnaavit? Liverpool qalipaatai. Yes, torrak Liverpooliuit. Torrak. Soorunami. Taava klubbiliussaagut maani Nuummi. Aap. Penge, penge, odds, tassa timersorneq saasa. Ai, ai, borgmesteriugallartoq. Immaqa ullut kingulleq. Qinersiliuttunga. Nalornikuuttunga. Nalorniunnaarpit. Tassa. Suna nalornissutigiit? Tassa orpassuit. Soorlu bussit sungaartuusut. Ila. Aappaluttunngortikkussuit. Liverpool. Liverpool. Illit aamma qineqqusaarpit? Ilaanaq. Sorliuit? Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit. Paasilarsiisa. Oh. Sekundit tallimat sooq qinissavakkit? Arsaattulerisarpit? Ilaana. Sorliuit? Arsenal. Kisianni. Ha? Kiinneqatik angallateqarpunga Liverpoolimik illersuisartoq. Taava angallaterput ateqarpoq Arsipool. Tassa Arsenal Liverpoolilu kattullugit Arsipool. Takuuk periarfissanilaarpoq. Suleqatigiissinnaagunarpugut. Tassami bussi aappaluttunngortissagussigit. Takuss. Oh. Sekundit tallimat periarfissaraatit. Sooq qinissavakkit? Inequnarnermi. Inequnarneq eqqaassanngikkaanni. Sekundit tallimat qaangiupput. inequnarnerariarakku akissutissaraluarpoq, aap, pilleruloortorsi, aap, periarfissageruloorpoq. Naak taava qanoq? Sukkanerulaaraluarpoq qanoq. 59 Qillannguaq. Sukkanissaanga. Luksus. Kineqinerpiuk? Apersorpallaarnallama. Soorunami periarfissaginnerpaaq. Paasisaq qinersigummi. Qinersigummi. Pingaarnerunnginnami. Krydsileerlunga tassa ortigeruloorpoq. Takuss. Aliikkutannguaq Qillannguaq innuttaasutut akisussaaqataalluni qinersiartorsimaqaaq. 5 sekundinngooq taakku iluaqutaasimanerlutik. Massakkullu maani issiaqateqarpunga ilisarisimalluakkagut aliikkusersuisartut aamma ilissi qineqqusaarpusi. Hans Jukku illit Inuit Ataqatigiinni qineqqusaarputit. Kim Jakobsen illit Siumut. Imatut aliikkusersuisartuullunilu saniatigut aamma qineqqusaarluni qanoq ippa? Aliikkusersuisartutut ima inuuneq, imaappoq isigalugu ataatsimut akisussaaffimmik annertoorujussuarmik tigummiaqanngilaq. Kisianni politikkimi isersimagaanni, politikki imaappoq akisussaaffik annertoorujussuaq tigummisariaqarpoq aammalu soorlu ilumoorsaartariaqarputit iluamik ilassinneqassaguit, qanoq oqartarpoq, qineqqusaarfinnut. Taamaattumik ukua imminut assigiinngitsorujorujussuupput, aamma misigissutsit allarujussuit atorneqarput politikkikkut sassartut. Taakkua nersunartorujussuupput uanga misileqqaarakku sajungaarama ilumoortumik panertoortuinnanngorlunga. Ila sungiusimaneq allaanerujussuuvoq kisianni pissanganarluni. Illimmi Kimmi arlaatigut suna tassa akunnattoornariviuk? Ingammik nammineerluni soorlu tusartaammi nammineq assigisaarnikuulluni, nammineq oqaaseq piareersaarnarluni suna tamarmi inisseertarnikuullugu suna tamaat akisussaaffik nammineq pigalugu. Taava kisianni una qineqqusaarnermi taanna Hans Jukku eqqaarpaa tassa akisussaafferujussuarmik tigusineq taanna allaanerungaatsiarpoq, oqaatsit eqqortut atorneqassapput taava partiitsinnullu aamma attuumassuteqartussaassallutik, uniulaarutsigu ila allamut saatinneqarujussuarsinnaagat, taava taamaammat oqaatsit eqqortut taavalu taakku atoqqissaarnissaa taanna uniornersaarnissaa assut unammillernarsimavoq soorunami. Sunaaffa aamma inuit akunnattoorfeqanngitsutut isigisartakkagut aamma akunnattoortarsimapput. Ja. Qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Tassa. Suu, tassa. Sivikik. Imaluunniit aperisinnaavunga qanoq neriuuteqarpisi taava? Tassa soorunami apeqqutaa inuit tatigaluta arlaatigut qinersimassagaat, soorunami neriuppugut, asuliinnaq tassami asuli sassannginnatta ilaa Kim. Asuliinnarsuussanngilagut. Soorunami qineqqusaarpugut anguniagaqaratta aamma allanngueqataarusulluta. Ja. Unnussinnera aqqaneq taava atussavisiuk? Innariartuliivippugut qasugatta. Naas. Sami inersinerup qinernera. Inersinerup qinernera takoqqaalaassavarput. Aa. Taannalu pissangatigaarput assut tamatta aamma Kimmi pissangalaarunarputit ilaa. Tassa tamatta pissangaqaagut soorunami uagut nutaasugut politikkiup iluani assut pissangavut. Neriuppungalu unnuk tamannguatta ajunngitsumik naallorumaarput. Aamma ilissi maani aallakaatitsivusi. Neriuppunga ilissi ajunngitsumik unnuk naallorumaarlusi. Qujanarujussuarlu. Qujanarujussuaq. Taavalu Maniitsumi kisitsisit aamma nuisimappunngooq. Stina, takulaariartigit. Ilaa, takulaarallartigit Maniitsumi kisitsisit. Pissanganat. Tassa takussavarput. Qeqqata Kommunia taamaalilluni naammassipajaassaaq. Suu. Aap. 61 procentit Maniitsumi qinersiartorsimapput. Taavalu Atassut Sivert K. Heilmannip partia 531-nit taaneqarsimavoq, Siumut 474-init. Taavalu Inuit Ataqatigiit 128. Qanoruna takutitsisut ukua kisitsisit? Ja. Sivert K. Heilmannip illoqarfigivaa, angerlarsimaffigivaa, partii Atassumut siulittaasuuvoq. Taamaammat Tupigilaarpara kinguariaatigimmassuk kommunimut qinersinermut una. Taannartaa maluginiarpara. Borgmesterinngooqatarsinnaasut takoriartigu Maniitsumiluunniit inuttai. Tassa Siverth K. Heilmann Atassutip inuttaa. Siverth K. Heilmann qinerneqarnerpaasimavoq 460-inik. Sinneri siumuinnangajassuit. Gideon Lyberth, Karl Lyberthikkut. Uku taaguunneqarnerpaasartut. Soorlu Sisimiormioqanngivittoq. Ila. Ukumiuku Maniitsormiut. Suu. Ja. Aap. Maniitsormiut Maniitsormioqatiminnik taasinerusimavoq. Ukua kisitsisit takugutsigit. Kisitsisit isigigutsigit. Qanormi taava borgmesterinngortitsinissamut aalajangiisinnaassuseqarpat uku kisitsisit? Malik 519-iusoraakka qinerneqarsimasoq. Aamma Erik Jensen qaffasingaatsiarpoq. Taava Gideon Lyberthip taasisui aamma amerlangaatsiarput ataatsimut isigigaanni. Uani aamma IA-kkormiut qanoq inississanersut pissanganarpoq ataatsimut isigalugu. Sofia Dorthe Olsen taava aamma Julian qanoq Enoksen. Taaguunneqartorujussuuvoq Sisimiuni. Tassa kommuneqatigiikkaluarlutik naamik imminnut imatorsuaq taaguusimanngillat. Illoqarfimminniittut taakku taasimavaat. Ja. Ja. Nunaqqatitik taaguussimavaat illoqarfinni aamma allani suulli ilisarisimanerusatik. Aajukua qeqqata inuttai tamakkiisut aajukua. Tassa Siverth K. Heilmann qeqqani Qeqqata Kommuniani qinerneqarnerpaasimavoq 539. Taava tulliulluni Malik Berthelsen Siumuminngaanniit 515-inik. Taava pingajuvoq Erik Jensen Siumuminngaanniit 404-nik qinerneqarsimalluni. Suu. Siverth K. Heilmann Atassut 2013-imi qinersinermi sanalliulluni siuariarsimavoq. Ja. Naak illoqarfimminni kinguariarsimagaluarluni. Taamaalilluni Qeqqata Kommuniani qinersisoqarnersaalluni. Kisianni aamma Siumut aajukua taasisuassat amerlap. Partiit tamakkiisut aajukua. Ja. Siumut qinerneqarnerpaasimavoq Qeqqata Kommuniani 2052-it. 8,1 procentimik siuariarnerulluni. Suu. Pissanganarpoq taava kinamita borgmesteri, Siverth K. Heilmann imaluunniit Malik Berthelsen imaluunniit alla. Siverth K. Heilmanniusinnaagunanngilaq. Amerlanerussusiisariaqarami soorunalimi ilassarsiortariaqarami. Suu. Aamma ukua saqqummertut tassaapput taaneqarnerpaat qulit. Ilaasortat kommunalbestyrelsimut 15-iusussaapput Qeqqata Kommune. Ja. Taakkununngalu amerlanerpaat Siumumi. Suu. Siumut tunuliaqutaralugu qinigaallutik. Takoqqeriarutsigit ukua. Naluara 15-it tassa takusinnaanerigut. Kisianni ja. Taamaakkaluartorluunniit uani takusinnaavarput, soorluuna Malik Berthelsenip borgmesterinngornissaa ilimanarnerpaajus. Suu. Taava Malik attaveqarfigeriartigu borgmesterinngorsimasinnaasut arlaatigut. Malik Berthelsen, ukua kisitsisit takusatit qanoq igaagit, tassa borgmesterinngorpit? Tassami naatsorsuutigaara partiimi anginerpaamik qinigaanerpaaq taannaasoq borgmesterinngortoq. Soorunami suli qineqqusaaqatikka aamma Siumukkormioqatikka suliluunniit oqaloqatiginngilakka, suli naapinngilakka, kisianni naatsorsuutigaara qinerneqarnerpaaq taanna aamma ilatsinni ataqqineqassasoq. Tassami takusinnaavarput Siumup 52 procentingajaat Qeqqata Kommuniani tigumiarai, taamaalillutit illit unammillerteqarnalluunniit ingissinnaanngussaatit, qanoq ippa? Tassami soorunami tuppallerpunga, taama amerlatigisunik tatigineqarlunga qinerneqarsimagama, tuppalleqqallungalu soorunami nuannaarpunga. Aammalu akisussaaffiup tigunissaanut soorunami manniguullunga sulinissara neriorsuutigissavara. Taava suut pingaartinnerpaassavigit borgmesterinngoruit? Tassa isumaqarpunga Qeqqata Kommuniani annertuunik marlunnik unammilligassaqartugut, tassa meeqqat atuarfianni angusarineqartartut taakkua pinngitsoorata tamatta suleqatigiilluta qaffassarniartariaqarpagut taavalu meeqqat inuusuttuaqqallu inuuniarnikkut ajornartorsiutillit aamma taakkua sukkanerusumik sullinneqartalernissaat sukataarutigissavarput taavalu pingajuattut kommunitsinni inuussutissarsiutit tungaatigut nutaanik suliffeqarfinni pilersitserusuttut arlaatigut aporfissarsiorneqaratik tapersersorneqarnerunissaat uanga taanna illersussavara pissutigalugu innuttaasut suliffeqarnissaat innuttaasullu atorfissaqartinneqartutut misigisimanissaat aningaasallu amerlanerusut kommunitsinni kaaviiaartinneqarnissaat uanga kissaatigisorujussuuara ineriartussagutta. Piareersimalluarpimmi taamatut akisussaaffimmik agguaassissallutit aamma? Tassa ilaana inuusuttuaraallungali annertuunik akisussaaffeqartarneq sungiusimavara, tassa 20-nik ukioqarlunga namminersortunngorpunga, taavalu Inatsisartuni ilaasortaanikuuvunga, isumagalu malillugu Inatsisartuni ajunngitsumik aamma sulisimallunga takutitsisimallungalu, taamaammat aap, akisussaaffiup tigunissaanut piareersimavunga. Kommunerujussuarmi ilaatigut aamma una maalaarutigisartagaat tassaavoq illoqarfimmi borgmesteriuffeqanngitsumi avataaniittutut misigisimaneq. Taanna soorlu Maniitsoq eqqarsaatigalugu illit qanoq taanna inuit oqartussaaqataanerat tunngavigalugu qanoq iliuuseqassamaarsinnaavit? Aap, tassa tusartarpara Maniitsormiut kissaatigisarsimagaat borgmesteriminngaanniit tikinneqakulanerunissartik, tamannalu uanga soorunami borgmesterinngortinneqassaguma neriorsuutigissavara Qeqqata Kommunia tamaat angallavigisassagakku, aamma naatsorsuutigaara tassunga SIA-mut ingissaguma piaarnerpaamik Maniitsukkut Kangerlussuarlu kingusinnerusukkullu aamma nunaqarfii angalaffigissagakkit arlaatigut paasisassarsiorfigalugit. Taamaattumik aap, angalasarnissara neriorsuutigereersinnaavara. Malik Berthelsen, qujanarujussuaq taamatut apersulaarsinnaagatsigit, pilluaqqigillu. Sulilluarinalu. Qujanarujussuaq. Ja. Qeqqata Kommunia inuusuttumi tassa borgmesterertartussanngoqaaq. Ja. Pissanganaq. Pissanganaq. Suu. Assut, suu. Ja. Tassunga ilissi qanoq oqaasissaqarpisi? Aappaatigut oqaluttuarnera naapertorlugu nunaqqatimini tapersersorluarneqarsimanera massakkut borgmesteriusumiit nangippaa. Soorlu suliffiuteqarnerarpoq taavalu nunaqqatimini suliffissaartitsilluni akileraarutitigullu isertitsiqataasarluni. Taavalu illoqarfiup ineriartornerani immaqa sunniuteqarluni taamaalilluni nunaqqatimini tatigineqarnermini takutitsilluni. Aammalu ukiorpaalussuarni imaattut ilaminik Sisimiormiuni ilaa maligassiuineq aamma tassuunakkut takutillugu namminersorluni suliffeqarfiinik pilersitsisarnikkut risikomik tigusisarneq tassa ilaa annaasaqaatigisinnaagaluarlugu kisianni iluatsitsiniartarneq ingerlatsilluni taanna ilisarnaatiginnguatsiartorujussuuvoq. Taamaammat maligassiuineq immaqa aamma tassaniittorujussuuvoq. Kiisalu immaqa naalakkersuinikkut suleqataanermik peqanngillatsiariarluni ukiualugit taava uteqqinnermini immaqa isumassarsisiaminik taavalu isummanik nutaanik pilersitsiortornissaminut piffissaqarnerulluni nukissaqarnerulluni nutaalioqataasinnaanerulluni misigisimalluni taamatut sassarnermigut isumalluartitsilluni qinigaavoq. Imminut tatigerpasissorujussuuvoq. Ila. Soorlu qineqqusaartarnermi borgmesteriusartuni ukioq manna siuliinilu pingaaruteqarpasittartoq inuup saqqummernermini qanoq pissuseqarnera oqaatsimigut, taattumigut, taava isikkumigut, taavalu isornartorsiorneqartarnermigut qanoq akissuteqartarnera, mikinngitsumik qinersisartunut taamatut takutinneq sunniuteqartarpoq qinersisartunut, taavalu immaqa misilittagaqassuseq pilersaarusiorluarsimaneq suut anguniarnerlugit taava qanoq sulerusunnerluni pinngitsoorani qinersisartunut takuinnarluguluunniit qinersisartunut tatiginnilersitsisinnaasoq, soorlu siuliani aamma takusareeripput saqqummertartut ilai nipitit qaffakkaangatigit oqaasii tusaajunnaarlugit oqariartuutaa aanngartittaraa, soorlu kisianni imminut aqussinnaasutut illunik saqqummertaruni taava inuit oqaasii tusaanerusaraat. Soorlu nipinik qaffappallaarpugut taava oqariartuutaa ersikkunnaangajassagami nipaat qaffasinnera pissutigalugu imaluunniit inuttaata sakkortuallaamik saqqummernera pissutaaqataalluni. Soorlu inuttut inuppalaartumik kiinnerneq imaluunniit inoqatinik pissuserissaarneq. Tamakku aamma sunniuteqarpasipput. Tassa Qeqqata Kommunia ernumanarpalunngilaq oqaatsisit malillugit. Siunissap takutissavaa aamma misilittagaqassuseq apeqqutaasinnaavoq taava suleqateqarsinnaaneq qinigaaqatit akornanni. Aamma Qeqqata Kommuniata unammilligassai allaaneruallaarunanngillat allaninngorniit. Aamma nuuttartoqarpoq allamut nuullutik. Taavalu aamma isumaginninnikkut tunngasut apeqqutit imaannaanngitsut atuarfeqarnermut tunngassuteqartut. Assigiinngitsunik inuussutissarsiornermut ineriartortitsinermut tunngasut. Taamaattumik suliassaaleqinavianngillat aamma tullinnguuttut. Aamma neriorsorpai Maniitsormiut aamma angalaffigillattaarumallugit. Immaqa aamma taanna eqqissiallaataasinnaavoq. Ila. Ilimanarluinnarpoq. Peqatigiinnerulerneq taavalu inuussutissarsiutitigut siuarsarsinnaaneq. Taanna assut amigaataagami sumi tamani. Taamaattumik, qanoruna. Kinguaariit nikinneratigut immaqa pilersinneqarsinnaasut taakkua amigaataaqqisut uummarsaasuussapput. Isinutaat, nukiit, nutaat takutinnguatsiarpai pigalugit. Taavalu kinguaariit nikittut aamma taamatut oqartoqarsinnaavoq Naalakkersuineq Qeqqata Kommuniani. Aqutsineq eqqarsaatigalugu. Qeqqata Kommuniani Kommune Kujallermukassaagut kisitsisit massakkut saqqummeqqammersut atagu qimerlualaariartigit. Siumut 1732. IA 1069, 1069, taava Atassut 279. Qanoq kisitsisit oqaluttuarput? Ja. Siumukkormiut borgmestereqartitsineq attatiinnassagunarpaa allatut pisoqanngippat. Aamma kisitsisit malillugit allanngortoqarsinnaanngilaq. Kisianni apeqqutaaginnarpoq, inuttai. Inuttai. Ilimanarpoq arnamik. Aajuku inuttai. Tassa Kista P. Isaksen. Borgmestereqalissasoq ilimanarpoq. Ja. Kista P. Isaksen 435 tassa taamatut taaneqarsimavoq. Taavalu Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq Stine Egede nummer to-uvoq. Simon Simonsen 255, taavalu taassuma kinguninngua Jørgen Wæver Johansen, kinguninngua-niilluni Jørgen Wæver Johansen 203-nit. Borgmesteritut iluatsitsivallaarsorinanngilaq, kisitsisit ukua takutikkaat. Ila. Ja. Taamaappoq. Unammilligassaat aamma taqqavani imaannaanngitsuunikuugamik sulilu, qanoq? Imaannaanngitsuullutik. Imaannaanngitsuullutik. Taamaammat imaassinnaavoq kinaluunniit borgmesteriugaluarpat suliassat taakkua ima annertutigisut naleqartussaalluni arlaatigut. Kisianni tupaallannaqutigivaat taama ikinnerutiginera soorlu Kista P. Isaksenimut sanilliullugu. Taava Kujataarmiut immaqa allannguerusulersimapput, immaqa taama taasinnaavarput. Taamaappoq aamma. Isikkoqarpoq. Suu. Atassumminngaanniit inuusuttaa taanna Bente Ottesen iserpoq. Taava aamma maluginiassaavoq Naja Lund aamma IA sinnerlugu taagorneqangaatsiarsimammat. Taavalu aamma Josef Petersen aamma Siumunngornikoq aamma isersimasoq, ila. Ja. Atassumminngaanniit. nooreerluni. Tassa oqaatigineqarsinnaanngorpa Kiista P. Isaksen tassa borgmesterinngussasoq. Imaattoq. Taamatut ilimanarluinnarpa? Ja. Aap. Pisarneq malillugu tassa taajunneqarnerpaasartoq. Partiit akunnerminni isumaqatigiissutigisarpaat borgmesterissatut ivertinneqassasoq. Aap. Tassa Kujallermi, Kommune Kujallermi ilaasortat 15-iusussaapput, taava soorunalimi amerlanerussuteqartariaqarput, amerlanerusut taakkua borgmesterinngortitsissapput. Aap. Arfineq-pingasunik ikinnerpaamik ilaasortaqartariaqarput imaluunniit tapersersorteqartariaqarput. Kiista P. Isaksen attaveqarfiginiarsarissavarput, neriuppunga iluatsissinnaassagipput. Tassa ukua ilaat taaneqartut amerlanerit quliupput. Pissanganarpoq kikkut allat tallimat taava ilanngunnersut. Ila. Suu. Taavalu Kiista Narsami najugaqarluni. Taava pissanganassaaq borgmestereqarfik Narsamut nuunniarneqassanersoq. Taamaariataarsinnaanerluni. Aalajangiussimareersimagunikku Qaqortumiissasoq qularnanngilaq tassaniitiginissagaa. Aamma soorunalimi aningaasaliineq naleqarpoq nuunneqassagaluaruni. Sulisut aamma aaqqiiffigineqartariaqarput, ila taamaattumik apeqqutaassaaq immaqa aningaasaatitik sumut atussanerlugit nalilersortussaassavaat. Aamma pingaarnersiuisinngitsoortariaqanngilaq. Inoqarfiunerpaajuvoq Qaqortoq. Taamaattumik isumaqarpiarnavianngilaq nuunnissaa. Pissanganaq qanoq allanngortigisoqassanersoq, kujataarmiut allannguerusulersimassappata. Suu. Partii Naleraq alakkanngilarput suli. Alakkartigu. Qaa, alakkalaariartigu. Ja. Nuunu Isbosethsen suleqaterput attaveqarfigeriarutsigu. Nuunu, massakkut Partii Naleqqakkunni susoqarpami taava? Tassa maani Partii Naleqqami inoqarpallaanngilaq, kisianni maanna apersussavara Hans Enoksen Partii Naleqqap siulittaasua. Hans Enoksen, maannamut suli isertitaqanngilasi. Kisianni qanoq misigisimanarpa? Aap, tassa soorunami taanna isertitaqannginnerput massakkumut ajuusaarnaraluarpoq, kisianni tassa kommunimut qinersinermut peqataanikuunngilagut, kisianni taasinerit qiviaraanni siuariarneruvoq, taanna tuppallersaatigaarput, taassumalu saniatigut aamma aqutsisunik qujanartumik massakkumut sisamanik paasitinneqarpugut. Qaasuitsup Kommunia Avannarleq Kujallerlu suli kisitsisit iluamik saqqummiunneqanngillat, tassunga qanoq misigisimavit, isertitaqassavisi? Soorunami neriuppugut, neriulluarpugut, aamma Qeqqata Kommuniani imaassinnaavoq suli periarfissaq uagutsinnut naatsorsuutigisinnaagipput isertitseriarsinnaanerput. Tassa taakkua kisitsisit utaqqivagut eqqissivilluta aamma isumalluarpugut soorunami. Qineqqusaarneq qanoq ingerlasimava ilissinninngaanniit? Tassa ajoraluartumik qineqqusaarnermi oqartoqarsinnaavoq demokrati naligiinngitsumik ingerlanneqartoq. Uagut qinigaatitsinikuunngitsugut tapiissutinik appasinnerpaamik tunineqarnikuuvugut, taamaalillunilu qineqqusaartitatta angalasinnaanerit allallu periarfissaqanngivillutik tassa. Sumiiffimmi amerlanerpaani taamaallaat najukkaminnik qineqqusaarnikuupput, taannalu partiinut allanut sanilliukkaanni naligiinnginnertut taarusupparput, tassa aningaasatigut partiiaranngugatta inissisimanerput ima nukilaatsigivoq, taava angalatitsinissatsinnulluunniit akissaqarata. Tassani naligiinngitsumik inissisimaneq aamma misigaarput. Hans Enoksen, suli isertitsinngikkaluarlusi kisianni qiimavutit, sooruna? Tassa politikki nalunngilara qanoq atugassaqartitsisoq, tassa inuit taasinera taanna uanga ataqqiuaannarpara aamma. Isumalluarpunga siunissami immikkoortortaqarfiit aatsaat taama amerlatigisut piffissami qinersingajalernerup nalaani aallartisarneqarput, taava suli neriuutigaarput amerlanerni aamma Kujataani immikkoortortaqarfeqannginnatta, taava tassani aamma aallartitsissaagut, tassa piumassuseqarnerulluta utaqqiinnarata. Tassa ilassarsiorpallaarnikuunnginnatta uagut namminneq takkuttut, taakkua uagutsinnut nukilersuinikuupput, taamaammanuna aamma isumalluarluta massakkut qinersisoqarnissaanut sukataarniarluta. Kisianni maani nuannaaruteqarpusi. Sunaana nuannarisitigisoq? Tassa uani isumalluarpugut ataasinnguamilluunniit isertitsinissatsinnut tassa. Nuannaarutigaarput taasinerit ataaseq takkukkaangat tamatigut siuariartaratta, partiiarannguugatta taanna qiimmassaatigaarput aammalu nunaqarfinnut aqutsisuni aamma sunniuteqaqataasussanngorpugut tamakkinngikkaluarlugit taamaammat una aamma isumalluartugut siunissamut alloriaqqinnissatsinnut. Hans Enoksen, qujanaq apersorsinnaagassi. Uaguttaaq qutsavigaarput Nuno. Aap. Qaasuitsup ingerlaqqippallaartigatta Qaasuitsup Kujataa takulaartigu. 68 procent IA. Tassa Qaasuitsup Kujataata IA qinerpaa. Imaluunniit taanerpaavaa 1321. Ila. Ja. Taasisinnaasoq 68 procent. 68 procent. Taasiartorsinnaavoq. Ja, suu. Ja. 44 procentimik siuariangaatsiarput, 44,2 procent. Tassa tamarmik siuariassapput. Suu, suu. Ja. Ja. Taava uunneqarnerpaaq Ane Hansen. Borgmesteriunikuusoq siornatigut. Aap. Taava siuariartuuvoq Peter Olsen. Taasisut Inuit Ataqatigiinnaat. Jess Svanep taasisaa ikileriarsimapput. Enok Sandgrenillu. Taava Ane Hansenip Inatsisartuni ilaasortaajunnaartariaqassava imaluunniit? Borgmesterinngussagunik ilaasortaanini Inatsisartuni allamut tunniuttariaqassava. Partiiminni taamatut aalajangernikuugamik. Suu. Aap. Kusaarnerminni erseqqissumik taanna taaqattaarpaa siulittaasunik. Kisianni aamma tassa ila amerlanerussuteqartariaqaramik borgmesterinngortitsissaguni. Suu. Kisianni ilissarsiortariaqarpasipput. Maluginiartariaqarpoq ukua taaguunneqarnerpaat qulit akornanni Siumukkormiut amerlanerummata. Taakku katikkaanni qanormitaavaana isikkullit, amerlanerussuteqaleriataarsinnaappat Siumukkormiut katikkunik? Apeqqutaavoq. Tre, seks. Allat kikkut isernersut. Tassunga taakku sinneruttut aalajangisuatarsinnaapput aamma. Aap. Kikkuussanersut. Kikkut qinigaanersut. Aajuna. Tassa ilimanarpa IA borgmesterinngortitaqalersoq? Tassa nalunartua. Nalunartua. Qulakkeerlugu oqartoqarsinnaanngikkallarpoq. Taava pissanganarpoq IA oqarnikuugami kissaatiginikuullugulu dobbeltmandaateqassanngitsoq. Suu, tassa aani borgmesterinngussagunut tunuartariaqassooq. Inatsisartuni ilaasortaaffimmini. Ja. Arnat taakkua takuagut ila, ilimanarpoq Kujataani borgmesterinngortussaarnaassasoq. Aamma Kommuneqarfik Sermersuumi arnaanissaa ilimanartoq oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Kujallermilu. Kujallermilu ila. Taava kisianni eqqarsaatigutigu qinigassanngortittut taakkua tamaavisa eqqarsaatigisaanni angutit 211-iupput. Taavalu arnat 73-iullutik. Suu. Taamaammat arnat qinigassanngortittut ikinnerungaatsiaraluarlutik soorlu ukua Siuttut Inaannut inissittut taanna taama maluginiagassaasut. Misigillugit immaqa Ane Hansen attaveqarfigeriarutsigu. Neriunniarta attavigissasoq. Yes. Ane Hansen, ukua kisitsisit takkussatit qanoq qisuariarfigisinnaavigit? Suu, attavia ajorami. Suu, suu, kisianni takusinnaavugut nuannaarpasittorujussuusut. Aap. Suu. Atagu. Taava, tassa nuannaarpasittorujussuupput immaqa tupinnanngitsumik. Tassami paasereersimassagamikku ilaa. Suu, ja. Pissanganaq. Taava pissanganassaaq qanoq iliorumaassanersut. Tassani Qaasuit Kujataani. Tassa immaqa ukua kommunit pingasut arnaannarnik borgmestereqaleratarsinnaapput. Tassa paasinarsissaaq. Taava immaqa utaqqiisaa oqaluttuarilaarsinnaavarput, qinersivinni 73-iusuni 52-it kisinneqareersimagamik. Taakkuninngalu Inuit Ataqatigiit taavalu Siumukkut taasinernik nikingassutaat 2000-it missaanniipput, Siumut 9579 taaneqarsimalluni, Inuit Ataqatigiillu 7683. Kisianni unnuup ingerlanerani imminnut qanillisarlutillu ungasilleqqittarput. Taamaammat qinersiviit taakkua 73-it naammassinissaata tungaanut immaqa imminnut malersuuterujussuussapput. Aap. Kisianni Akseli unnummut ilaatigut taava Siumut tassa uummartuvoq. Taamaattumik immaqa ilimanarsinnaavoq ukua 9000-it, 7000-illu annerusumik minnerusumilluunniit nikikkaluarlutik nikingassutaat taannaasoq imaluunniit. Tassa qinersinerni tamani Folketingimi Inatsisartunut kommunimullu Siumukkormiut qinersisartut aalajaattorujussuupput. Imaluunniit sumiiffinni kinguariaraluaraangamilluunniit amerlanerussuteqarnertik taanna attattuaannarpaat. Taavalu illoqarfiit mikineruppata, angineruppata, nunaqarfiuppata qinersisai taakku amerlajuarlutik sineriak tamaat sumiffinni tamani, qinersiveqarfinni tamani. Taava tassa imaappoq ilaanni qinigassanngortittut aalajangersimasut qinigaaffiit tulleriiaaginnarlugit qinigaasarlutik. Taavalu ilaanni aamma partiiniit allanut nuuttoqartarlutik, ilaasortaatitaqarlutik. Taavalu aamma taakku tassani qinigaaqqittarlutik. Taamaattumik taakku qinersisui aalajaattut oqaatigineqarsinnaapput. Kisianni aamma takusinnaavarput Siumukkut manna tikillugu qinersiviit taakku 52 kisinneqareersut kinguariarsimapput 5,2 procentimik. Illuatungaani Inuit Ataqatigiit siuariarsimasut 4,6 procent. Taamaammat pissanganartorissavaa inernera ilaa qanoq imminnut ungasitsigissanersoq. Aamma Kommuneqarfik Sermersuup eqqarsaatigalugu amerlanerussuteqartitsineq pigigallarpaat. Ataatsimut isigalugu. Kikkut? Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit, aap, suu. Taakkua borgmestereqartitsissapput. Ja. Tiinnassapput. Aap. Demokraatillu ataatsimooqqinnissaat ilimanarluinnarpoq. Aap. Taaguunneqarnerpaasut takuneqarsinnaavoq. Sunamitaava patsisaasinnaava arnat taamatut taagorneqarsimammata, taamatorujussuaq, Sofia, illit taavatit. Tassa taanna apeqqut ila Siumukkormiut qinigassanngortitai angutit 99. Taavalu arnat 20-ullutik. Siumukkut akornanni arnat qinigassanngortittut ikittuaraarsuugaluartut taamaattoq Kujataani ilimanarpoq arnamik ila borgmesterinngortitsissasut. Taava Partii Naleqqamiittut angutit qinigassanngortittut 29-upput arnat tallimat. Taavalu Inuit Ataqatigiinni angutit 52-iusut arnat 27-ullutik. Demokraatit taakkua arnat parti, taama oqarnianngikkaluarlunga. Arnat amerlanerupput. Quliugamik angutit arfinillit. Taavalu Atassutikkut aamma angutit 25 arnallu aqqanillit. Taamaammat naluara eqqoriarsinnaanngilara sooq ukua arnat qinerneqartut, Immaqa aamma sunniuteqarsimasut. Inissisimasut taamatut naluara. Sinnaavoq arnat 48 qinersisinnaatitaalerput soorlu inuiaqatigiinni allanngornerit kingaattuararsuarmik ingerlasarput imaluunniit ileqqut nutaat pigiliunnissaat kinguaarinni arlalinni ingerlasinnaasarpoq. Soorlu Ilisimatusarfik ukiut 30 missiliorlugit atareersoq kandidatit imaluunniit ilinniagaqartuut nunatsinni atorfinittartut suli amerlagisassaanngillat imaluunniit oqallinnermi peqataasartut amerlagisassaanngillat. Taamatulli soorlu arnat akuuniarnerminni soorlu avannaani apersorneqartoq sassartoq oqarpoq ilaatigut illumi suliassat imaluunniit nuliatut suliassat initunerusut aammalu naligiissitaanermut arnat pillugit misissuisoqarnerani oqartoq. Soorlu meeqqeriviillu arnallu atugassarititaat sunniuteqartut pinngitsooratik. Kisianni taamaakkaluartoq oqarsinnaasorivunga aamma nunanut allanut sanilliulluta taanna nunatsinni kisiartaannginnami.